a video. I want to see how you feel the cake. The cake. Open. You don't know how to open? Open it. Ayan, come. You eat together. I'll do this. It is 3, 2, 1. Ayan, eat. Very good. You like it? Yeah. Yeah. Yum. Oh my goodness. Down. You will down. Dinging. That's a counting. This is how to do. 1, 2, 3, down. 4. Down. Down. After 4, you will go down. Ying. Down. One more. Down. Hoof. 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 Down. Ah, Do like this. good job. Yes. Then punch. Oh. Malapit ako sa mukha. Do like this. Punch. Hoof. Cover your face, Yinging. Hoof. Oh, one more. Make it 2. 1, 2. 1, 2. Then 1. Hoof. 1, 2, Hoof. then 1. Fast. 1, 2, 1. Ay, 1, 2, 1. 1, 2, 1. enough. Sasakit ang kamay niya. Next eye. Eh, next kay Ayer daw. Si Ayer naman. Sarap ng tulog mo niya. O, di, si Ayer daw, si Oh, Ayer. come. O, Kuya Ayer. Ah, ang sakit ng binti ko. Oh, come. Go, Kuya Ayer. Make it fast. Go. 2. First. Cover your face. Aywa. Very good, Ayer. Now, punch. Uy, Lakas ah. very strong, no? Wala akong cover ah. Oh. Not too much ma. Not very, Very not strong. very strong. Oh. Moderate. Come on. Hup. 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 Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, right, left, right. Here, 2. And 2. 1, 2, 1. Okay. Oh, 1, 2. position, your hand. Yeah. Adjust. Huwag masyadong malapit. Oh. Okay, 2 and 1, ha? 2 in the right. Cover. Like this. Do like this. Your body. Your head. I'm making line. 2, 1, 2, 1. Okay? Fast. 2, 2, 1. 1, 2, 1. 1, 2, 1. Down. 1, 2, 1. Hup. Ay, oh, Again. fast. 1, 1, 2. Hup. Oh. Hup. Fast. I feel One. tired. I feel tired. Pagod talaga eh. Did you eat? Come, Mama. Come, Mama. No. Come. Come, Mama. Come. Come, Mama. Come, Mama. Ah, you have to do something. Come, Mama. Come. I love you. I love you. I love you. What's that, Gabby? Wow, it's an orange. Orange. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kami ng kilikili. Cepat. Ah. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nah, enough. Tama na. I love. What did you say?
Eh, basa ka na. Papa. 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 Quack. Tay, okay ka ba? Kala ko, gasmatik eh. Panis ka rin pala. Gabi. Uy, teka! Ikaw ba yung nakakagulat eh? Oo, nasa kasimilin lang. Hindi raw siya makakalabas dahil borsyado siya sa reto. Isasandali nga lang kami nagpag-usap eh. Swerte nga lang at pumasok sa bahay yung tatay niya kaya siya nakapuslit at nakapagsabi sa akin. Hindi talaga yung sarmentong yun. Lalayo talaga sa akin si Melissa. Bye! Sabihin mo nga sa akin. Papa. Papa? Gabriel? Gabriel? Papa. Gabriel? Papa? Papa. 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 Mama. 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 Say mama. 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 Uy. Mama.
ba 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 Pa. Mama. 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 Ah, baka nasaktan ka. Mama. Walang kalibag-libag. Oh. Tingnan mo. Mama. Ibang bata may mga libag. Mama. No, no, no. Papa. Papa. Oh, yan na. Dumurot na yung aray! Sorry daw, sorry. ba Mama. Mama. Look. Come. Ah. Strong boy. Strong boy. Ay. Alam mo naman ako, iba ako bumili ng lugar. Basta para sa'yo. Ayan na naman kayo. Kinumpisaan nyo na naman. So, from now on, there is no underwear. Ano mo more underwear? Anong underwear? Wala nang underwear. Alright? Okay? Pero sa totoo lang, natutuwa ako ngayon dahil may panahon ko para sa akin. Kaya, magmula ngayon, lagi na ako may oras para sa'yo. Aba, dapat lang dahil magiging tatlo na tayo. Oo nga, pero wag ka masyadong titigil dito ha. Baka magmukhang hunggo yung anak mo. O sige, ikaw na lang kumuran sa akin.
itlog. Ito yung isda. Mabingi naman niya kakasigaw mo. Bakit buhay ka pa? Bigyan mo nga sa'yo ko. Ba't bigyan sa bugo? Pero maasahan ka talaga. Hanggang sa mga sandaling ito, nakatindig pa yung bata. Kung sino-sino ating mga gunggong ang mga itinumpa mo. Sino? Gusto ko muna. Putol ang puwersa ng Renato. Alam mo, Jumides Matukan, akong napapaliw dyan sa akin mo. Eh, baka bago ka dumating. Alam mo bang... Bilisan mo lang. Bibigyan ka ng mga tao. Bilisan mo lang. 5, 6, 7, Enough.